Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Baba Mandra di konten DPR. Ya. Di bawah pohon rambutan. Karena hujan, jadi kita sementara ini kita lagi di pojokan. Di pojokan aja dah. Iya, pojokan. Dari kemarin emang hujan mulu. Iya. Sebelum kita lanjut, ya pengen ingetin kayak biasanya. Jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya. Iya. Mantap. Yuk, kali ini kita mau bahas apa ya? Ini bahas apa? Bahas apa? Bar, Ah, lu tahu pangsi nggak? Baju pangsi. nggak tahu apa yang sering saya pakai kalau kegiatan budaya Betawi nih, mau palang pintu ke, rebut dandang ke, mau pakai pangsi. Pakai pangsi itu. Lah iya, baju pangsi. Itu doang lu, Bang? Iya. Ah, kurang jelas lu, Bang. Kurang jelas. Kurang danta gitu pangsinya. Lah emang saya pakai bajunya itu buat Kurang berantem. jelas. Tanya aja nih, tanya. Eh, Tanya. baju pangsi. Baju pangsi. Bu Manda. Iya, tanya baik mau baju Manda. Iya. Sebenarnya kalau yang namanya baju gitu Ya. kan, itu kan masing-masing punya kearifan lokal. Ya. Ya. Ya, jadi ciri khas yang kaitannya budaya itu kelihatan dari baju, makanan, penampilan khususnya Iya. itu pasti kelihatan ada. Cuma nggak bisa diklaim ini punya Betawi Iya. Oh, dan lain sebagainya. Karena ada persamaan antara budaya, iya. Persamaan budaya. Karena ini masih dalam lingkaran Nusantara Bener. yang kaitannya dari turun temurun, cuma nama-namanya aja yang mungkin ada perbedaan. Iya. Ada bagian-bagian yang bisa boleh dibilang punya terpisah. Iya. Contoh kalau kita ngomongin masalah pangsi, mungkin konotasinya lebih ke arah yang kaitannya satu budaya, yaitu Betawi. Betawi, iya. Nah, Betawi itu ada yang karena memang posisi si Betawi itu mepet dengan budaya dari Pasundan, Iya. Jawa Barat, ada persamaannya sama Betawi. Oke. Ya, Betawi juga ada persamaannya sama Sunda. Cuma nama yang mungkin beda. Beda. Kalau Betawi bilangnya pangsi, Ya. kalau Sunda baju kampret. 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 Iya. Tapi bentuknya sama gitu. Hampir sama. Hampir sama. Ya, hampir sama. Berarti ada Ya, perbedaan. persamaan. Cuman atasnya yang beda. Oh, Atasnya. Ikat kepala. Iya. Ikat kepala itu Betawi, nah, yang sekarang orang tahu gitu kan. Itu pakai peci. Oke, oh iya. Ya kan? Pakai peci dan ada kainnya. Ya kan? Nah, kalau Sunda itu kelihatannya orang lebih banyak ada ikat kepala kayak begini. Iya. Iya. Ini Sunda nih. Ya, ada lagi yang diikat kepala polos. Oke. Polos, ya. Nah, kayak di Jawa Barat juga kapan ada. Ya kan? Ada yang namanya baduy. Iya. Oh iya. Kan baduy juga beda-beda. Ada yang pakai kalau dia putih, ininya putih. Iya. Ya kan? Ada yang ini hitam, ini juga hitam. Hitam. Ikat kepala. Iya. Ya kan? Kan gitu kira-kira. Nah, kalau Betawi dulu ya kan. Kalaupun memang andai kata bajunya hitam yang pangsi kita maksud tadi, Iya. ada yang pakai peci, ada yang pakai ikat kepala. Oh iya. Ya, ikat kepalanya dia bukan cuman bukan putih kalau bajunya hitam. Juga bukan hitam polos. Bukan. Dia ikat kepalanya kayak coklat yang batik. Kayak batik. Ya, kayak Oh, batik. Nah, bentuk ikatannya pun beda sama Sunda. Gitu. Dia lebih melintang kalau, nah karena Betawi juga itu macam-macam ya. Iya. Ada yang disebutnya jawara, ya kan? Ada yang boleh dibilang ikat kepala priai. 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 Jadi modelnya beda, tapi dengan bahan dan corak yang sama. Itu artinya apa, Pak? Jawara sama priai. Priai. Priai kaitannya gini, Neng. Kalau jawara bahasanya kata Jagoan. Bukan, orang lapangan. Oh, orang lapangan. Kalau priai orang gedongan. Gedongan. Oh. Gitu. Iya. Jadi persamaan bajunya hampir sama. Bersama. Ya kan. Ada lagi Sadaria. Nah, itu Kodaria. Betawi juga punya. Kodaria. Sadaria. Sadaria. Yang kayak apa kok baju nah, koko itu? ya kalau baju kokoh lebih ke putih, Heeh. ya kan? Nah, kalau pangsi terbuka semua, Ya. kalau sadaria ada kancingnya segini. Iya. Gitu. Sadaria ya? Iya, Batas sadaria. leher segini ya? Iya. Ada lehernya. Kalau itu kan terbuka semua. Kalau pangsi, ya kan? Nah, itu. Kalau sadaria ada ini. Nah, kalau sadaria itu tadi balik lagi ke kaitan dengan priai. Oh, iya. Priai ada yang hitam, ada juga yang putih. Putih, iya. Kalau putih konotasi lebih banyak ke arah yang kaitannya dengan masalah disebutnya baju kokoh. Baju kokoh. Iya. Baju kokoh bawahnya pada umumnya kalau yang udah ada lehernya begitu, bawahnya kayak batik, kain batik. Oh. Gitu. Itu bahasanya gedongannya dah. Iya. Betawi gedongan, bukan orang lapangan. Gitu. Bahasanya kalau kita lebih ekstrim lagi, jagoan. Jawara. Gitu, dia jawara. Iya. Jagoan jawara. Sebenarnya baju pangsi dan yang katanya dibilang tadi baju pangsi katanya jagoan dan lain sebagainya, itu mah bukan jagoan juga, emang pakaian engkong kita zaman Zaman dulu. Begitu Iya. semua ya? Lah semuanya juga begitu kapan. Oh. Jadi mau jagoan, mau kagak jagoan, ya begitu. Iya, modelnya kayak gitu. Terus saya lihat pangsi di Betawi ya khususnya di Mandra ya. Terus di atasnya dipakai peci merah, peci merah. Nah, itu jawara apa bentuk Ya lapangan? sebenarnya kalau baju masalah peci, peci mah itu kan Pemantas mungkin apa? ya, pemantas aja. Ya asal usulnya mah kapan kagak ada. Nggak ada ya? Nggak ada yang merah, nggak ada yang hijau, nggak ada yang apa, nggak ada motif. Dulu mah hitam ya hitam aja. Ya, contoh pangsi merah, bekennya itu kan sekitar tahun 70-an. Bekennya baju pangsi baju merah. pangsi. Dulu mah kan hitam doang. Kenapa merah? Gitu kan? Iya. Nah, karena pada saat tahun 70-an mungkin pernah dengar ada film yang namanya film Pitung. Oh iya. Bang Ya. Pitung. Film Bang Pitung. Iya. Iya. Bajunya merah. Merah, iya. Sebenarnya Bang Pitung juga kagak punya pakai baju merah. Lah hitam-hitam juga. Cuman karena memang ini bintang yang ditunggu-tunggu yang bagus dah, bahkan dia di situ bahasanya supaya jagoan, supaya kelihatan dari jauh. Beda kapan. Iya. Iya. Dikasih dah tuh. Buat nilai jual dalam pada saat film itu kan gitu ya. Lah harus beda sama yang kericakan, sama yang brengsek, Sama yang bandit sama beda. yang bandit. Iya. Masa jagoan sama, dibedain si warna itu sama siapa dulu? Sutradaranya yang terkenal Bapak Nawi Ismail. Oh, jagoan no merah. Iya, warna merah. Nah, iyalah kalau hitam semua ntar lagi bergulet ini yang mana jagoan sih lah. Iya. Ya. Dilainin Iya, benar-benar. bajunya, ya. Dibedain. Gitu kan. Baru muncullah dengan warna-warna yang Merah, beda. yang lain. Artinya nih ada demang, ini, ada jagoan bayaran lagi, warnanya lain lagi. Kan gitu. Iya. Artinya supaya membedakan asal usulnya ya total. Hitam. Nah, iya. Hitam ya. Bahkan yang namanya orang dulu melihat Dicky Zulkarnain, itulah Pitung. Dia sampai hanyut dengan penampilan Dicky Zulkarnain sebagai Pitung. Seolah-olah itulah Pitung. Pitung ya. Dia nggak ngerasa kalau itu Dicky. Sama pemainnya juga. Kalau yang namanya gue denger dulu katanya syuting aja dia berangkat dari rumah. Kalau kita kan berangkat syuting, ya ntar gue jadi apa, ntar pakai kostum apa. Lah dari rumah makan pakai baju normal. Biasa dulu Biasa. ya. Heeh, baju biasa. Ntar di dulu. sono baru gue salin. Iya, ganti kostum. Pakai baju apa, pakai baju apa yang sudah ditentukan sama kostum. Iya. Iya. Enggak dia mah. Saking gitu kan. Saking memang dia cinta dan mendalami peran itu sampai dia bikin sendiri tuh baju, ukuran dia mau, warna sudah disepakati dengan sutradaranya. Iya. Warna merah. Supaya bagus lagi, efeknya juga merah. Merah. Oh. Makanya merah. Seragam. Seirama. Iya. Enggak. Ini biasanya makan peci mah hitam. Hitam. Ini enggak, biar sejajar. Biar dari jauh kelihatan kalau itu pitung. Nah, makanya dia sampai punya kebanggaan, gualah pitung. Bikini. Jadi kalau dari rumah dia udah pakai itu. Udah Pangsi. pakai kostum itu. Udah pakai kostum itu dan dia ngerasa bahwa dia adalah Gua pitung. emang pitung dah. Udah, dikinya gue buang. Tuh. Gitu. Sampai-sampai ada orang panggil dia, "Bang Diki," nggak nengok dia. Oh, Nggak nengok. Kalau Bang Pitung, udah. Baru nengok. Karena dalam setiap orang yang ada di dalam situasi tempat syuting itu nggak ada yang bilang Diki. Dulu tahun 70-an, kayak papa dulu pertama main film tahun 70-an, nama gua si A, pas si B, itu nggak berlaku. Jadi kalau udah di lokasi kita, nama kita di peran itu siapa? Mamat. Udah. Mamat. Dari ujung sutradara sampai tukang air semua manggil kita Mamat. Nama peran ya. Nama peran supaya kita melekat di dalam Iya. peran yang sudah ditunjuk. Iya. Gitu. Nah, itu dia sampai kegilaan. Yang namanya Diki, gua kalau udah pakai baju gitu, gua nggak mau dipanggil yang lain. Gua maunya Pitung. Pitung. Dan Gua dia pakai panggil kostum dari rumah udah begitu. Pulang begitu lagi dia nggak salin sampai rumah, kalaupun nggak aneh kata, pokoknya itu jadi kebanggaan dia. Peran kebanggaan sebagai pemain, sebagai aktor, gua. Makanya maaf ya, ada beberapa kali muncul versi baru Pitung dengan diganti peran siapa kek yang pada saat itu sedang pernah naik daun. Cuma gua nggak mau sebut namanya si bintang yang pernah jadi Pitung. Nggak ada yang berhasil. Padahal begitu orang, ya boleh dibilang kalau di era sekarang mungkin yang lagi in, yang lagi viral, yang lagi diidolakan. Iya. Tiba-tiba dia jadi Pitung. Nggak. Ya, dapat ya. Pitung ono. Tetep aja Pitung ono ya. Iya, ono. Gua mah kalau bukan dia, udah, lu mau kata apa kayak lu mau bagus banget, lu suka, enggak, ono Pitung. Pitung ya, Apa iya, sih iya. gitu ya, gitu. Tuh, gitu. Jadi balik lagi, kembali ciri khas pakaian pun dia sampai jadi pakaian itu menjadi merupakan salah satu kebanggaan baju dia. Jadi dia kalau ada nggak syuting nih, Ya. ada acara penting, apa itu dalam dulu mah ada disebutnya PFI, Festival Film Indonesia. Oh. Orang-orang ada yang pakai jas, ada yang pakai, dia mau baju itu. Baju pangsi. ini, Mas. Iya. Terus tiba-tiba ada acara penting keluarga, apa panggilan apa, dia lagi rapat, orang-orang pakai baju yang lain. Enggak, gua mah itu. Pangsi aja dia mah ya. Dia mah itu. Pangsi. Itu sakit. Dan menurut cerita orang yang tahu, sebenarnya Pitung mah nggak gede kayak dia. Badannya Nggak tinggi ya? nggak gede, nggak tinggi, orangnya juga hitam, nggak kayak dia dah, nggak seganteng dia. Tapi penonton, masyarakat secara luas, pokoknya udah itu ya, itulah Pitung. Pitung ya, itu ya. Gitu. Melekat Sampai begitu begitu. ya. Jadi balik lagi kembali ke masalah kostum pangsi. Selain Betawi juga itu tadi Jawa Barat punya. Punya, ya. Cuman beda nama. Beda nama. Kalau dibilang itu katanya baju jagoan, bukan baju jagoan. Baju engkong kita zaman dulu. Jadi mau jagoan kayak orang lagi tani kayak Iya. orang tukang sayur kayak ya begitu. Iya, pakaian di bajunya ya. Kan gitu. Nggak bedanya kalau di Jawa semuanya baju sorjan. Iya. Lah mau profesi lu apa juga dia punya baju kebanggaan yang namanya entah itu jas yang lain banyak, yang model lain banyak juga, tapi bagian dari yang namanya sorjan, asal udah pakai baju itu juga Jawa. Jawa udah ya. Identitas. Kan kira-kira gitu. Gitu. Nah, jadi kalau dia mah itu gua enggak, orang kagak nanya lu Jawa mana, enggak, asal pakai baju itu udah Jawa aja dah. Iya. Jawanya Jawa mana gua nggak tahu, pokoknya Jawa, Jawa itu. aja. Sama pakai blangkon dah. Iya. Asal blangkon juga nggak bakal dikata Batak. Iya benar. Lah Jawa, blangkon. Kira-kira gitu. Oh iya. Soalnya Kira-kira. banyakan kalau zaman sekarang anak-anak muda dikiranya kalau pakai baju pangsi itu jagoan. Iya. Dikiranya kayak mau ribut. Berarti. Oh, konotasi yang kaitannya dengan masalah Ya bahasanya jagoan gitu. Iya. Sebenarnya itu tadi balik lagi. Itu bukan jagoan, orang kampung yang kagak ada apa-apanya. Kalau perlu tukang ayam, memotong padi di sawah juga. Lah, emang bajunya itu. Ya, dulu mah ya. Model apa lagi? Kagak ada model lain ya. Lah iya bajunya itu. Kenapa hitam? Kan gitu kira-kira. Padahal kan kalau baju hitam apa baju hitam itu dadak itu nyamuk deket banget. Iya kenapa hitam ya? Ya karena kagak punya warna lain, Neng. Oh. Ya, kayak sekarang ya. Satu itu, dan kedua kalinya kalau baju gitu kan nama kotor juga nggak gampang. Benar. Jelas. Iya. Artinya nggak begitu kelihatan sama dekil, sama apa, sama lecek dan lain sebagainya juga. Nah, jadi balik lagi, ya bukan punya jagoan. Oh, bukan. Punya orang tua dulu kita pada saat itu, ya mungkin kita juga kalau lahirnya pada di saat era itu mah, lah kita juga pakai baju gituan juga sama. Iya. Gitu. Benar. Lah perempuan juga kan nggak ada baju lain model kayak begini. Lah dulu mah tuh baju berukat kain. Lah udah. Cuman tetap baju pangsi itu lebih banyak yang pakai Betawi ya, ketimbang enggak, ya ada dua itu tadi. Nah. Iya, kalau pangsi Betawi sama Sunda. Sunda. Kalau Nah, ya Sunda kalau kampret. Sunda dibilang baju kampret, kalau Betawi, iya, Betawi pangsi. Iya, gitu. Serupa tapi tak sama. Iya, beda sebutan dan ya paling juga modelnya ya kalau dia lebih banyak tertutup ya. Ya. Kalau Sunda malah lebih kancingin, pakai kancing. Kalau Betawi banyak kan pada dibuat begitu, buat dibuka. Karena dalamnya pakai kaos. Gitu. Kaos iya. Gini kira gitu. Iya. Kaos apa, bukan kemeja ya, kaos banyak kan. Si pangsi tadi, ya kalau kan kagak ada kancingnya. Dia nggak dikasih kancing. Nggak dikasih kancing ya. Kancing, jarang. Kalaupun ada ya kata aja juga jarang ada yang gunain. Jarang ada yang kancingin dah bajunya. Buka sengaja. Ya udah buka aja. Karena udah ada dalemannya gitu. Oh, berarti di Nusantara ini bukan hanya Betawi doang yang pakai baju pangsi sebenarnya. Lah banyak. Kayak di Padang juga kan kalau ada kita mau cari kepersamaan. Iya. Ada. Cuma dia namanya beda. Iya. Cuman memang warnanya dia lebih mencolok. Oh, iya. Ada yang warna pink, merah, kuning, keemasan, pokoknya anu, dan ikat rambut, ikat kepala juga dia lebih tinggi, kayak lancip gitu, keminang-minangan gitu-gitu kan. Beda-beda. Nah ya, cuman pakai kain juga, ya kan. Cuman emang tadi balik lagi warnanya juga dia lebih mencolok. Gitu. Kalau kita kan lebih shock. Gitu. Berarti kebanggaan tuh saya tuh. Iya. Saya kalau main acara tuh pakai pangsi. Nah kalau mau sebenarnya kalau lu mau bangga apa bukan warna merah kuning hijau. Iya. Hitam. Hitam lu musiknya. Ada hitam. Ada juga ya? Lah ada. Lo kasih boleh beli. Apaan lu dibagi? Berarti kayak orang zaman sekarang itu khususnya anak-anak muda mungkin banyak yang belum tahu kalau misalkan mana pangsi, mana baju kampret kayak gitu. Iya, iya. Ya artinya gini Neng, makanya balik lagi. Ya setidaknya budaya itu kan bagian dari status. Iya. Status jati diri, cikal bakal kita. Kita nggak bakalan dibilang ada kita jadi anak Betawi kalau kita lahirnya di Jawa. Iya. Bapak kita di Jawa. Nah, iya. Lahirnya bapak kita di Jawa. Iya. Kita nggak bakal dikata orang Betawi. Kan gitu? Iya. Kenapa dibilang Betawi? Karena bapak kita orang Betawi. Lahirnya Betawi. Lahirnya Betawi, lah jadilah anak Betawi. Betawi. Selanjutnya beda termasuk yang lainnya. Ada orang Jawa, orang Batak, orang Sunda sama kan gitu kira-kira. Cuman ada balik lagi yang sekarang ini kan gitu. Dulu dari beberapa kali juga kita pesan, tolong dah si anak-anak tadi sebagai penerus biar masing-masing kenal sama budaya. Iya, tahu Benar. dia. Ya. Apa sih kalau budaya ini? Kalau budaya ini gitu. Minimal gitu-gitu. Yang jadi wajib itu budaya kita kudu tahu. Ya. Setelah kita kenal budaya kita, baru kita mau mengenal budaya lain. Orang lain. Supaya nanti jangan sampai ada berbahasa kata kalau beda jadi kagak enak. Mestinya beda itu jadi kaya. Kan gitu. Benar. Biar bisa menghormati satu sama lain, Iya. menghargai satu sama lain. Kan kira-kira gitu. Dengan adanya bahasa kata kaya karena kita mau menerima dengan pendapat Perbedaan. yang lain. Iya. Gitu kan. Perbedaan. Contoh ada orang Jawa, ya kan gitu kira-kira. Ting tadinya gue cuma kenal sama orang Betawi doang, karena gue punya teman orang Jawa, jadi yang paling kagak gue jadi tahu budaya Jawa. Karena gue sering konsultasi, ngobrol. Yang tadinya gue cuma taunya ini, sekarang nambah. Kan jadi banyak. Iya. Kaya dah. Benar. Nah kalau kita jadi orang Betawi, udah gue maunya di sini aja. Gue nggak maunya lain. Kan itu kira-kira. Terkungkung dengan diri sendiri, lah miskin jadinya. Iya benar. Kan gitu. Miskin ilmu. Udahnya miskin, ada tambahnya nanti. Yang kagak enak, picik. Iya. Nggak mau nerima keberadaan orang. Iya. Kan kira-kira gitu. Termasuk kembali ke masalah agama. Lah dari dulu juga kapan emang beda mah udah ada. Iya. Kita belum lahir beda Udah mah udah ada. ada. Iya, Lah dulu beda kagak ngapa-ngapa. Iya. Lah sekarang kalau beda jadi ribut. Ya. Kan beda mah dari dulu udah ada. Ya? Lah kita belum ada, engkong kita belum ada, beda udah ada. Lah kalau namanya ada berarti Nggak kan perlu gitu. ribut. Kalau beda namanya aja udah beda. Kan gitu. Iya. Lah berarti arti dari beda itu lah kudu ada. Ada perbedaan. Kan gitu kira-kira. Iya. Bedanya di mana? Oh ini orang Jawa begini, dari intonasi, dari bahasa dan lain sebagainya kan udah beda. Beda. Nah kalau bahasa nama beda aja ada, tapi begitu ngomong lah Jawa ngomong Betawi, Sunda ngomong Betawi, lah bedanya lu mana? Iya. Nggak ada beda. Iya. Artinya makanya dengan adanya beda kita saling menghormati dan menghargai. Benar. Kudu mau nerima. Iya. Kan gitu kira-kira. Makanya jadi kaya kita. Benar. Kan kelihatannya kita kaya akan budaya. Benar. Lah kalau kita picik, lah kaya dari mana? Jadi miskin. Iya benar. Ya gitu. Banyak teman, ya kaya. Banyak saudara, ya kan? Kaya. Banyak sahabat. Yang tadinya si sabar kagak tahu kesenian Sunda karena Kagak dia tahu. pernah belajar sama orang Sunda, jadi tahu kesenian Betawi, tahu kesenian Sunda, tahu. Besok nambah lagi ketemu sama orang Jawa, belajar, konsultasi, ngobrol, nggak dapat lagi. lagi Yang kita. tadinya punya atu tuh Betawi, jadi punya tiga, gara-gara punya temen tiga. Benar. Iya. Besok ketemu lagi sama penari Aceh, belajar lagi. lagi lah. Kalau perlu bukan cuma tarian, sampai ke bahasa. Mau mengenal budaya, mau menghargai satu sama lain. Lah kaya. Benar. Iya. Ya kan gitu. Apapun. Itu yang di kebawa mati mah. Iya. Ilmu-ilmu. Lah iya. Ilmu. Bukan banda. Banda mah pangkatnya habis. Kira-kira gitu ya. Iya, benar. Benar, benar. Ya jadi balik lagi, kembali ke masalah kostum itu tadi. Pangsi. Ada pangsi budaya Betawi tadi ya. Ada sadaria, ada baju kokoh. Sadaria. Lah kokoh nama apa sih? Neng, neng, ambilin baju kokoh. Sebenarnya bukan ono, si kokoh. Iya. Ini kokoh mah. Ambil baju kokoh. Iya. Ini salah arti ono baju dikata kokoh. Emang ada, ntar bawain baju ngecek. Lah kagak. Jadi kokoh banyak kan. Lah, kokoh apa sih artinya? Abang. Abang. Iya. Neng, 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 ambilin baju abang. Baju abang, baju gua. Nggak, gua punya baju ono. Iya. Sini kepake. Kalau sekarang mah Lah baju mah. Sekarang mah enggak itu. Hah? Sekarang orang panggil masih baju koko bukan kita. Baju koko, pakai baju koko no, gitu. Lah iya, dia kata baju koko ono begono. Lah masa tuh baju ada namanya? Ada adik, ada abang gitu bajunya. Baju gua bawa kemarin no. Iya, namain ya koko. Mbak kokoh gua. Iya. Baju kokoh, baju gua. Kalau bahasa Betawi bilang, Iya. berhubung orang Cina yang ngomong, Iya. baju kokoh. Iya. Lah kokoh bahasa apa? Cina. Lah berarti bajunya si engkok itu. Iya. Ya kan gitu. Yang disuruh adeknya. Iya. Ribut. Lah, sejak kapan tuh baju punya agama? Kira-kira itu dabar. Iya. Yang gua bisa jabarin. Bar, kalau Baba Haji ngeneranginnya lengkap. Ya, tadi kan nanya juga sama. Iya, lu makanya kurang lu mah. Tapi alhamdulillah ini jadi baju pangsi ini juga dipakai juga oleh pemerintah setempat sebuah tari apa gitu dipakai. Dipakai. Iya, udah ada. Udah Ya, ada. itu kan saling menghargai. Iya. Jadi Ya kan saling menghargai. Baju pangsi. Lah iya, Iya, karena dia adanya dia dari Jakarta, Di sini daerah Depok. Depok. Lah Depok karena Betawi. Iya. Lah iya kan gitu. Lu mau orang Batak kayak jadi pejabat situ lah kudu menghargai tuan rumah. Iya, pakai itu. Iya. Lah gitu kan, kira-kira Iya, ya. benar, benar. Nah kalau orang Betawi tiba-tiba jadi pejabat misalnya di Jogja, lalu kudu menghargai orang Jogja sebagai tuan rumah. Iya, Jangan mentang-mentang gua mah, enggak gua mah orang anu. Lah, ya tapi lu kan nyari makannya di sono. Iya. Iya. Jagain bener. Lah iya gitu. Sama juga orang dari mana-mana jadi pejabat di Betawi, lalu kudu Ikut. lah ngargain lah. Iya, itu etika bertamu. Ya, etika manusia dah. Iya. Itu aja. Iya. Mungkin yang itu aja yang gue bisa sampein dah. Oke. Lain kali kita bisa ketemu lagi ya. Iya. Silakan nih. Iya, Neng, tutup, Ya, Neng. ini makasih buat Papa nih bagian dari ilmu buat kita Amin. semua mengenal Iya. identitas budaya kita masing-masing. Tentang baju Nah, pangsi. tentang baju pangsi, baju kampret, perbedaan kayak itu baju-bajunya. Pokoknya pakaian buat Nusantara. Benar. Ya, sekian dari YouTube Baba Mandra. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.